Álfholtsskógur í Hvalfjarðarsveit, hérna rétt við Akranesafleggjarann. Hann núna opinn skógur, hann sem sagt opinn öllum og það hann Reynir Þorsteinsson sem ætlar að segja okkur aðeins frá því hvaða gersemar leynast hér. Reynir, ég sagði að þú væri maðurinn sem geti sagt okkur allt gersemar þessa skógar. Kannski rétt að ég byrja á að spyrja þig hvernig stendur á því að hann var gerður opinn? Alveg bara nýverið sem sagt í júní að þá var þetta gert að opnum skógi sem að þýðir að þetta viðurkenndur útivistarskógur af Skógræktarfélagi Íslands og þarf að uppfylla ákveðin skilyrði greiðfærni og fræðslu hlutverk og ýmislegt annað. Og við vorum búin að vera að vinna að þessu í undanfarin ár að gera þetta að opnum skógi. Já. Stíga, hér nefnilega mikið að stígum og gönguleið. Já. Stígarnir verða til í jafnóðum þegar í gegnum tíðina mikið af þeim en svo hefur komið í ljós að það væri æskilegt að hafa stígana víðar skóginn til að nýta skógarumhverfið. Og það einmitt það sem við höfum gert síðastliðin 10 ár að bæta við stígum í svæði þar sem ekki voru stígar til að bæða auka fjölbreytnina og stækka lengja stígana sem eru 8 kílómetrar í dag. Skógur ekki bara sjálfsprottinn, eitthvað staðar byrjaði þetta allt saman. Já. Hvað er langt síðan? Það svolítið skemmtilegt að segja frá því að það var ungt fólk hérna í sveitinni á fyrri hluta síðustu aldar. Félagið sem stofnaði 1939 og þá ungt og hresst fólk hér í sveitinni sem að langaði til að auka menningar og félagslíf í sveitinni, skemmtanahald og voru með leiksýningar og skógrækt þar á meðal. Síðan aðskildist skógræktar áhuginn og það var stofnað þetta Skógræktarfélag Skilmannahrepps utan þann hluta. Og það var byrjað á skógrækt eða trjárækt hérna efst í svæðinu þar sem að Fannahlíð eða nálægt í svæði. Fenginn hálfur hektari úr stóru Fellsaxlarlandi og sáði það birkifræi. Það voru engar plöntur til og ekki að fara í gróður hús að kaupa plöntur í þá daga og það var bara fræ sem var sett niður. Og þannig byrjaði þetta á hálfum hektar og síðan hefur þetta stækkað smátt og smátt í nokkrum áfengum og núna 75 hektara svæði. Já. Og hérna þetta var bara auðn, sem sagt. Þetta voru bara melar og mýrar og svona bara íslensk náttúra. Það eru sem sagt búið að gróðursetja hér á 300.000 plöntur í gegnum tíðina. Og núna eru komnar sjálfsáningar allar trissur og enginn hefur tölu á trjánum og runnunum sem eru hérna. En það eru náttúrulega mest af þessum sígildu trjám. Það eru furur og greni og lerki og aspir, reynitré, birki og svo alls konar víðitegundir sem voru settar þetta niður sem skjólveggir. Þeir eru hafsbrotnar og voru hér og eru ennþá reyndar víða sem skjólsvæði. Eru reynitrén í uppáhaldi á þér? Já, hvernig dætti það í hug? Nei, en hvaðan kemur þessi áhugi á skóginum frá þér, á trjám? Já, ég er nú sveitastrákur svona, var í sveit í gamla daga sko og föðursystkini mín eiga jörð við Apavatn og þar var maður að planta trjám og hafði svona gaman af að sjá þau vaxa. En svo tekur svolítið tíma að fara þangað þannig að þegar mér bauðst fyrir 10 árum að gera félagi hér og þá svona gekk ég á lagið og hef haft mikla ánægju að stúsast í þessu hérna. Já. En þetta meira en bara gróðursetningar núna. Við erum að gróðursetja svona 1–2.000 plöntur á ári sko. Þetta ekki neitt ógurlega mikið. En við erum að velja tré sem eru kannski ekki eina af þessum sígildu 7 heldur. Tré sem hafa eitthvað við sig, eru með fallega haustliti,
eða fallega vöxt að einhverju leyti. Blóm og svona, og það er svona hluti af því að vera að gera þetta útivistarsvæði, þannig að maður hafi einhverja fjölbreytni að horfa til. Og svo kom þessi hugmynd þetta óskatré, það var nú það að þetta tré sem er óskatréð er askur. Og askur tengist svona norrænni goðafræði heilmikið og þar var askur Yggdrasils sem var lífsins tré og hafði alls konar eiginleika og kraft. Og ég svona dróð það fram og gerði þennan ask að óskatré. Og taldi hann alveg stand undir því og hann hefur heldur betur gert það því að ég kom því fyrir þannig að fólk bindur borða á tréð og leggur eina ósk í pottinn og vonast til að hún rætist. Mér finnst nú kannski sumir hafa ákveðið að skreyta tréð og óskað sér margra óska, en ég veit það ekki. Allavega hefur það verið heilmikið og verið gaman að sjá þegar laufið fer af því hvað situr eftir af. Hversu margir borðar verða eftir? Hversu margir borðar verða eftir, en tréð hefur ekki borið nein vond merki af þessu því að það hefur vaxið og dafnað sem aldrei fyrr. Já, það eflist við hverja ósk. Já, mér sýnist það.